dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing this sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. Danas je bilo super, kitili smo jelku, igrali smo se, sve smo lepo radili. Danas smo kitili jelku, bilo je super, imamo slatkiše, igramo se i družimo. Danas sam došao sa bratom, družimo se, kitimo jelku. Lepši mi je deo bio kada smo kitili jelku i palili pliskalice. Jako sam srećna zato što svi proslavamo zajedno Novu godinu. Bilo je lepo, pogotovo kada smo se igrali sa pliskalicama i kada smo se dobacivali sa balonima. Najlepši deo mi je bio kad smo palili pliskalice i kada smo imali poslastice da se poslužimo. Želimo vam u Novoj godini puno zdravlja, Sreće i uspeha. puno lepih momenata. Da vam se ostvare sve želje. Da vam se ostvare svi ciljevi koji ste zamislili. Srećnu Novu godinu Želi vam Teniski klub Mladost.